Basapi Teronpi aphan EM Richard Tokbi kerap kepajirdam. Monit akai along ke maduta chechinine kesung kepho ke. Komatne ke amek ave, komatne ke akeng keso, lasonsi kaprek kaprek akeso pirthe along kesung kepho nangdopik hangjang. Lapen ke kethe keding atum aphan ta kerap kachohang ta dopiklo. Lasonsi pini niphai 6 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Karlitang Mohen Teron lapen Sangpi Rebecca Singnarpi asopi Basapi Teronpi amek kave pen ajok kedamtang Chiti achiklo EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang news channel tin along birta paklangpon. Lapen EM Richard Tokbi aphan ke nelitum ke Arnam asonsi thekpon longlo puta pherangke athengno ningjepon. Lapen choro ta choro thekthedetlo, ning karong ong ning kachingsam ong puta ningjeponthu. Lasi nelitum ke EM Richard Tokbi aphan rapdun thekthe alar ke Arnam aphansi hodai pilo, Arnam le palangdunver nang puta Arnam along ahirjume hangpidunthulo puta rat athengno thandun. Pen ke ansose Arnam ahirjume padover nang puta kachoro pajirdun. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Neli ahin pen kachoro ke ha sarbura keso ahut ta neli choningri pen nangrapdunlo. Ako non ta jo neli so amek ave ta neli choningrisi bang asap sita bang nangrapdunlo, lasi Richard Tokbi aphan ta neli akero pilo, ansose la nelitum dotik angbong nangkeparapdunji aphan, ansose Arnam pen ahirjume kepapidunji aphansi neli ahin pen chorolo. Tangte nanglitum ke dak ke hem ke bang ko-an dolo? Nelitum ke bang hini vet sida. Neli somar bang 12, bang 12 ke bang 11 damlo. Anke non la kebi inutvet atum ling. Anta kadilang anta, la-an ajak pen ke asap asu ba kejoi churu longlo sita non abang ke jo. Amek kave pen ningkan 27 sarbura kedo ahut ta la-anlo. Bonta non ke neli ri hongvetlo. Anke neli cholana thekthe, cholahon thekthe si neli Richard Tokbi aphan, akethe atum aphan, keding atum aphan ta neli kardom kachohang-ik ke nelitum banghini akai angbong nangkeparapdunji, nangpachitudunji aphan lapen akethe atum aphan ta neli lapusi chorap chohangbomlo, choningribomlo, bang nangraplo. Asap vet sita bang asek asek ta nangrapdunbomlo, lasi neli ke alangliphansi kardom pajirlo.